Pārengarenga te moana i hoehoe ai i ō tātou waka tūpuna. He kupu kōrero ki a tātou katoa, kia puritia ngā taonga o koutou tūpuna, o koutou awa, o koutou moana, o koutou maunga. Koia tēnei te mana motuhake i tohungia e tēnei rangatira e Matiu Rata. Ko mātou tēnei. Ko mātou tēnei. Ko Ngāti Kurī. Ko Ngāti Kurī. E haere nei. E haere nei. I te ara. I te ara. I haere ai. I haere ai. I te hunga. I te hunga. Kua riro rā. Rātou ki te pō. Kua riro rātou ki te pō. E mihi ā-wairua ana ki ngā tūpuna, ki ngā whanaunga maha i roto i tēnei urupā o Māreitū. O ngā tūpuna mai rā anō i ō rātou tūmanakotanga kia ū ngā whenua mō ngā uri whakatupu. Te tangi a te matua Herewini i te mea horekau kē tēnei rohe e hara kē tēnei rohe i te wahapū i tōna wā. Ko ngā pīnga o ngā kaiātawhai o ngā taonga o te iwi Māori puta noa i te motu. Ngā whānau toheroa, tuatua, huawai, ēnā kai katoa. Nā te pīngao e mau atu nei i runga i tēnei kahu kuta. Ko rātou ngā kaiātawhai. Kotahi anō te mana i roto i tēnei motu o Aotearoa, te mana o ngā tūpuna. Te mana motuhake. E takoto nei te onepū, te kokota, Te kaiatawhai, te kaiawhi, i ahau i a koe. Mai ngā wā o ngā tūpuna, ngā tauiwi i tūkino, ka tere, ka tere, ka tere. Te.